Bon nochi, bon nochi. Bon tardi na Kòrsou. Un felis atardi pa tur nos siguidónan di Entrevista Ku. Awe tardi na Kòrsou i awe nochi na Hulanda nos ta bai den entrevista spesial ku nos minister di GMN, señora Dorothy Pieters Janga, pa nos por elaborá rumannan, elaborá riba riba maneho di naturalesa, medio ambiente i naturalmente salubridat ku ta kohiendo pisá e dianan aki. Nos por a mira awe e subida di covid ku ta bayendo un direkshon un poko ferfelu na Kòrsou, pero nos ta spera ku den gesprek ku e minister nos por tende kiko ta e maneho i kon ta pará ku vakunashon. Nos por a komprondé di dje bia pasá den un entrevista ki ta tin na Planta Nashonal ku el a bisa privasidat, bakuna ta privasidat di kada un, dan ieder. Tremendo, e ta tin hopi rason. Pero kon ta sigui awor na momento ku tin un subida drástikamente di e covid i sigur e variante delta ku ta hasiendo impaktonan na Hulanda aki tambe shonnan, na Hulanda aki tambe kosnan ta bayendo un direkshon ferfelu, pero na Kòrsou tambe nos a mira un subida hopi grandi. Pues awe un programa sumamente interesante, boso share, share pasobra nos tin ku bai den detayes ku nos minister pa nos sa e maneho, pa nos sa kiko ta sosodé den próksimo dianan pa loke ta trata e maneho tokante di Covid. Nos ke yama un bon bini na nos na nos minister di GMN, señora Dorothy Pieters Janga. Bon tardi na Kòrsou ei i un bon nochi aki na Hulanda. Bon tardi, kon ta señor Harris i Senia? Bon, nos ta ei, nos ta ei. Kon ta ku señora minister? Bo sta trankil, gosando di mi djasabra. Sí, no? Ok, ok. Danki pa konsedé nos e entrevista. Mi ta komprendé ta bo dia liber, pero esaki ta demostrá tòg grandesa ku bo ke tòg komuniká ku bo pueblo pa informá, pa laga sa ken señora Dorothy ta, pa laga sa kon señor minister ta habrí pa informá i naturalmente eduká e pueblo. Bo sa, señora minister, un par di siman pasá Mi tabata tin Minister Kate Martina den programa i pa ami e programa aki ta un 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 forma di ser rekonosí ku nos ministernan aktual. Antobra mi promé pregunta na señora minister lo ta ken ta señora Dorothy Pieters Janga? Kiko señora minister tabata ta hasi promé ku señora bira minister? Ki señora studia? Ki tabata señora su funshon? Oké. Um, e persona aki, mm. que sinta aki nan, um, mi tabata, mi a, a studia um, geneeskunde, ma studia pa bira dokter. Okay. Ma kuminsá na Kòrsou promé pa hasi un HBO-opleiding, mm. ma bai pa traha den laboratorio, mi tabata analist, ma hasi esei pa mas of menos un sinku pa seis aña. Okay. Despues ma sinti ku um, Mi ke sigui. Anto e ora ei mi a tuma e stap di bai Hulanda, seg op tur mi trabou i tur kos i bai kuminsá studia, bira studiante bèk. Ok. Mi a yega Hulanda, mi a bai biba na Utrecht. Ta. Pa bo haña nan. Dus ora ku mi a yega. E internet ta pega laf. Ja, ami ta ei. Sí, sí. Um, señora minister kaya for un rato, sí. Sí, mi ta ei bai. Sí. Okay. Sí, dus e momento ei a resulta ku mi mester a hasi toch. E internet ta hapert hopi. Um, mi ta kere mihó señora minister baha un ratu, bolbe subi bek. Pasobra mi ta kere ku señor ta pegando hopi. Alright. E mi ta leave studio. Sí, leave studio enton bini bek, sí. Bini bek. Ok. Nos ta, nos ta break un ratu ku, ku señora minister pasobra um, e internet ta laga poko desia. Ta flow segun mi no, of ta low. Segun mi ta un di dos. Shownan, ma mira e, e sifranan di, di, um, di COVID uh, um, di awe. Ma mira un total di 82 persona positivo. Ku un kantidat basta haltu ku ta sosediendo e último dianan. Shownan ban kuida kurpa, ban kuida kurpa paso di bèrdat e e malesa di covid aki e ta difísil, e no ta e no ta mene kos ku ke bin bèk. Nos minister ta ei bèk, si señora minister? Sí. Sí, ok, sí, dal bai. Manera mi a bisa, ke mi a di e momento ei mi a ripará ku mi no por a start mesora ku mi opleiding di geneeskunde. E ora mi a disidí di bai traha komo analist, warda mi tempu yega i mi a kuminsá ku mi opleiding. Ora mi a kuminsá ku opleiding mi ta tin 28 aña. Anto, ya, mi a kuminsá, mi tabata tin un richting, mi kier a kaba hasi mi opleiding. Ora ku mi a kaba hasi e parti di te ku mi doktoral e temporada ei na Hulanda, si nos tabata yam'el, mi a bin Kòrsou, mi a hasi mi stasje na Kòrsou, djeinan mi a keda Kòrsou, mi a traha komo dòkter di kas. Aktualmente mi ta tin kasi 29 aña pa 30 aña ta trahando komo dòkter di kas na Kòrsou. Na ki bario, ki bario na Kòrsou? Mi ta traha na Tera Kòrá na Kòrsou. Tera Kòrá, ok, ok, ok. Señora Minister, ki dia bo a tuma e stap pa drenta politica? Ta mas importante, kiko kiko tabata e beweegreden ku bo a tira e stap pa drenta politica? Ok. Laga mi bisa asina ki mi mes no a realisá ku mi tabata hasi algu ku lo ta bon pa mi por duna un man den politico kuné. Loke ta pasa ta ku mi fe ora mi a yega Kòrsou mi a pensa ku mi tin ku yuda mi pueblo. Mi ta ripará ku en komparashon ku pueblo hulandes mi pueblo no tabata bon bon informá over di malesa i nan kurpa i tur e informashonnan ku ta nesesario pa un hende por sa ki ta pasa kuné. Dus mi a kuminsá ku duna charla I mi dunamentu di charla a bai asina leu ku mi a wòrdu yamá Dòkter Charla, Dòkter Menopausa, Dòkter tur e tipo di charlanan ku mi a duna. Pero esei no a molestiá mi, mi a sigui duna charla bai. Anto na sierto momento na 2010 mi a wòrdu aserká dor di e lider di MFK di ake di e tempu ei, Gerrit Schotte. Sí. Anto el a acerca mi, anto el a bisa mi cu e lo ke pa mi do mee cu su riba su lista. Anto mi mi no por a comprende pasobra mi no tabata politically minded asina fuerte. Pero el a bisa mi, mi ta haciendo un trabou cu ta loke cu e ta mira cu mester haci pa pueblo. Nos mester yuda pueblo dor di concientisa pueblo. Anto asina mi a subi riba e lista y despues dje nan mi a keda riba e lista ey. M'a sigui traha, m'a kuminsá mira mas bien e nifikashon ku bo mester por traha mas serka di pueblo pa bo yuda pueblo i pa bo por bai dilanti ku bo pais. Pasobra abo so para riba yudando boso, mi ke men traha riba so, e top di ijsberg so, bo no ta yuda un pais pa e bai dilanti. No, hamas, hamas. Zodoende mi ta ei awor aki kaminda mi ta. Es ke men, kort samengevat, señora minister a bai dos elekshon e ora ei. Ke men, eksakto, no ta e promé bia ku señora minister ta riba lista. No, a bai segun mi tres, tres, mas Tres elekshon, wow. Sí, fue 2010, 2010, 2010, wow. Sí, mas la over uno, anto awor e ke atrobe. Ok, hopi bon. Ok, great, pa nos tende toch ken mas o menos ta señora minister, señora Pietersz Janga. Laga nos ban gelijk, pasobra nos tin, nos tin hopi tempu. Pueblo di Kòrsou a ser rekonosí ku minister den e rueda di prensa via Planta Nashonal. Kaminda tabata tin e e. Rueda di prensa manera semper e gobierno anterior tabata hasi, dunando informacion di Covid, kiko ta e reglanan, etc. Algo ku a bini dilanti den señor su presentacion e dia ei tabata e palabra privacidad. E palabra ei a keda hang den comunidad basta dia largo trae otro. I hopi hende a pone den nan mes konteksto e palabra privasidat. Den nan forma. Sí, den nan forma, sí, den nan mes konteksto. Di un banda, señor a bisa klaramente, duidelijk, het is aan een ieder, ta na kada ken pa disidí, pa formulá su mes desishon kiko e ke hasi ku su kurpa, e ta sinti ke e ke vakuná, sí òf nò. Pero pret de ta den e situashon ei, Hopi hende a formulá nan na nan sistema bisando hepa, pero minister ta papia di privasidat ku bakuná. Nos a para miles di hende den un rei na SDK. Unda privasidat ta keda? Ta kon bo nos a sa ku si no pa nos bakuná mester privasidat? E nan a ku link gelijk. E privasidat ku señor a menshoná anto ku e ku bakunashon. Juist. Kon señor a a haña e situashon di privasidat ei? Bo sa, mi ta kere, mi ta kere e ta un un kustumber ku tabata tin, ku tin pa semper riba Kòrsou aki pa largu tempu, ku na sierto momento ora ku un kos sosodé nos ta purba di hasi mesun kos i sin para ketu wak kiko na unda bo tin rason si of no. Trahando komo médiko semper mi a traha ku e privasidat aki. Mi tin privasidat médiko di informashon di e pashèntnan, mi tin privasidat di pashènt pa pashènt, di kasá pa kasá, yu pa mama, mama pa yu. Bo ta komprendé ke men di foral si ta trata di un hende ku drenta su sosia kami, e e partner, su besiña, su mama, su yu, no por yama mi puntra mi pa uitslag. Ta e persona tin ku duna haña uitslag. Bo ta komprendé ke men di matraka e kos aki asina tantu tempu ku pa ami mi konosé e liña skerpi. Na sierto momento ora ke pregunta, ora mi a papia di privasidat, loke mi ke bisa ta, Loke ku ami ta hasi no ta influenshá loke ku mi ta bezig ta hasiendo komo minister. Ke men di e persona minister ku e e persona dòrta ta dos. Sí, ke men di dòrta tipo ke i pensa kiko ke ke, pero e ta trahando komo minister pa pueblo di Kòrsou. Anto ta esei ta loke ku mi kier a trese dilanti, pero lamentablemente el a wòrdu robes komprondé. Mi, Ok, mi, pero señora minister, no ta posibel tambe ku n'e momento parai, para bon, bo ta den bo profeshon mil mil aña, na momento ku bo bo spreek bo mes aan, spreek bo mes uit, hopi bia bo ta kai den bo funshon di mil aña. No ta no no ta posibel ku en bèrdat e manera ku bo a bo a spreek bo mes n'e momento ei tabata ta netamente komo un dòkter i no komo un figura públiko, komo minister, por ta esei a kai un tiki robes? Mi tambe, mi tambe ta, no ku mi ta, mi tambe, mi sa ku t'esei a sosodé. Bo mester komprendé trahando tantu aña komo médiko, teniendo bo, bo sa scherp kon bo tin ku deal ku informashonnan. Na sierto momento m'a kai den e ròl ei, pero achteraf mi ta kere, si mi a usa e palabra neutral lo a sali mas mihó. Pasobra kiko mi kier a hasi? Loke mi kier a trese dilanti ta ku mi ta minister pa tur hende. No matter kiko hende ta pensa, kiko hende su su filosofia di bida ta. Anto esei mi kier a trese di No, inderdaad, m'a pens'é si, m'a pens'é si. Juego di palabra a kai, no tabata completamente correcto y duidelijk pa tur hende. Sí, af en toe de toon maakt de muziek. A tin bia, na momento ku e toon kai net robes, un hende por por pone den su mes sistema i i i usa. Ah, pero ta bon ku nos por klarifiké, mi ta hopi kontentu ku señora minister ta aseptá ku e por a bai asina ei. Señora minister, un otro pregunta ku pa nos tambe òf pa mi sigur den e rueda di prensa ku no a bin masha duidelijk dilanti ta e e maneho di di covid aktual. Sí, e maneho di covid E ta importante pa sa ku e gobièrnu ki a pick up e maneho di covid ku tabata tin i nos a sigui kuné, ke mende mi a sigui kuné. Mi a tende, anto e momento ei bo ta pensa bo ta duna mas. entrevista, anto tin mas entrevista ku mi a duna, ku mi a duna duidelijk pa splika kon nos ta sigui kon ta bisa atrobe stimulá e pueblo pa e bai bakuná i kon nos ta preparando pa e hóbennan entre diesdos ku diesshete aña bai bakuná. Anto bo ta bisa, bon ya, bo a duna esei den entrevista, kon bin ta komprondé bo robes? Pero mi ta komprondé despues ku no ta tur hende ta skucha e mesun entrevista. Dus esun ku no skucha esaki ta esun ke skucha ta reakshoná riba dje. Anto tur eseinan mi tin mi tin komprenshon pa nan. Anto eseinan loke nan ku nan ta hasi ku mi ta ku nan ta sinti mas skerp pone mi sa kon bo tin ku kon bo tin ku goseberá bo mes konstantemente no. Pero pa mi bai bèk na e bakuna e programa di bakunashon nos ta trahando riba dje nos ta dunando aktualmente mas informashon pasobra manera bo mes sa nos tin mas o ménos 90.000 hende bakuná kaba na Kòrsou. Awor aki nos ta bezig foral ku e hóbennan Nos ta usando e e medionan necesario pa nos por logra na na informa informa e hobennan pasobra kòrda bon nos hobennan ta no ta hobennan di tantu generacion pasá por ehempel di mi generacion kaminda loke ku ma bisa loke ku pa bisa i bo tin ku bisa si si i bai. Bo a komprende? Aktualmente nos hobennan nan ta nan ta google hopi nan ta buska informacion hopi nan tin nan mes pensamentu Nan ta mondu, dus bo tin ku duna nan e derecho tambe einanan pa nan ta manera nan ta, pero alabes duna nan e informashon korekto na modo ku nan ta komprendé e esensia pa bai bakuná. Pasobra loke ku ta pasando. Mi no kita bo palabra, señor minister, pero a bisa algo importante, e duna nan e informashon korekto. Juist. Ta ripará ku Tin un tin un trend ta bai manera kos ku ongeacht ki informashon bin tende bo tin ku bakuná. Anto mi no ta haña tampoko no ta bon. Bo ke por hende bakuná duna e informashon korekto, bis'é kiko e bakuna ta para p'e, anto laga disidí. Pero no benta un kos den laira anto kere ku tende mi tambe ta kere ku bakuna por skapa. Mi no ta dòkter pero kisas ku ta asina, pero duna e persona e opshon Pa e tuma e desishon E korekto. opshon, Tòg? Juist. Anto esei ta algu ku sigur ami a bin ta para p'e. Mi ta pidi, mi a pidi nos afdeling di Communicatie en Voorlichting pa por fabor laga nos duna informashon mas tantu ku imponé òf push pa bai bakuná. Pasobra dunando informashon bo ta haña esnan ku a tuma un desishon van no mi no ta bakuná pasobra tal i tal kos òf pasobra mi gusta hende pone preshon riba mi. Ora bo duna informashon e ta bai komprondé i e ta komprondé pakiko e lo e lo mester bai bakuná i kiko e e importansia di e bakuna ta pa su salú. Bo komprendé? Señora Minister, mi ke hasi bo un pregunta direktamente. So nos ta den un programa abrí, hopi hende ta siguiendo nos. Den donde salió e impreshon ku Dòkter Dorothy Pieters Janga no ta pro bakuna? Unda e di unda e kos ya sali? Bo sa, mi ta kere laga mi ta honesto, pasobra nos tin un programa habrí. Mi ta un médiko ku semper a buska tambe hopi informashon rònt Kòrsou, rònt mundu. Ku bo derechi. Sí. Mi ta pasem mi hopi aña mi ta miembro di médikonan di kas di Karibe pero tambe internashonal. Anto esei ta pone ku bo ta haña hopi informashon. Hañando e informashonnan aki bo ta haña hopi mas informashon ku nos ta dunando aktualmente na Kòrsou. Anto esei ta pone ku Mi ta papia y ora mi ta duna mi informacionnan, mi no ta duna solamente esun aki cu bo tin cu bay vacuna, bo tin cu bay vacuna, pero mi ta splica kico ta e vacuna, kico ta loke nan cu ta pensa aki, kico ta loke cu ta pensa ya y kico ta e motibo pakico ta bisa miho nos vacuna. Anto, mi ta, ami ta kere na e momento cu a papia di y cu manera mi a expresa mi mes cu no a cay den bon tera, Serka sierto persona, anto esei, serka sierto personanan laga mi bisa asina, anto esei a kousa ku a lanta un un spekulashon ku mi ta kompletamente kontra bakuna. Sí, anto, anto bo sa, señora minister, tende, laga nos ta masha abrí ku otro. Bo prerogativa di bakuná sí òf nò, esei ta señor su papia ami manera nan ta bisa. Esei meskos ku ta di ami tambe. E ta kai bo señor ku mi a bakuná sí òf nò. Si mi ke mi ta abrí, sí, ami a bakuná. Pero si señor no ta bisa mi, nos mester respetá esei. Anto mi ta kere einan nos tin ku yega na Kòrsou. I ta esei Nos punto tin ku a trese maneho, dilanti tambe. En bèrdat, sigur e maneho di privasidat, pero mester respetá otro su Respetá opinion. otro, sí. Bo sa kiko ta e kos mas doloroso den e kos aki, señora minister? Ku dado momento nos ta kreando un divishon, Juist. Esei lubidando e e e e situashon di korona. Mira awe kuantu hende tin infektá. Sí, Kemen, e pasobra bo problema sa, real mes, nos ta perdiendo e vista, nos ta diskutiendo onderling, aba bakuná, e bakuna ta bon, ami si no. Juist, bo sa, laga mi, laga mi buta asina aki, bo sa kiko mi ta tin hopi molester kuné, di e pro, manera e programa tabata bai anteriormente, ku na sierto momento kasi tabata tilda esun ku a keda sin bakuná, no importa pakiko el a keda sin bakuná, tild'é ku ta su falta ku ot ku nos tin tantu hende positivo. Anto mi ta pensa, no, nos ta trese un divishon, loke ku bo ta bisando aktualmente. Nos no mester sese e divishon ei den Kòrsou, nos mester siña respetá otro i mi ta kere ku si respetá otro i tin kompashon ku otro, bo ta logra bo meta muchu mas mihó ku bini ku divishon. Awor aki nos ta pará ku un situashon ku, oke, nos kantidat di positivo na Kòrsou ta kresiendo. Kon bin? Mi ta mi ta gusta tuma mi tempu pa splika esaki. Sigur, dal Nos bai. tabata nul. Nos tabata nul, tur kos ta bai bon. Nos a kuminsá ripará, nos a habri porta, nos tin nos turista, nos yu nos yu teranan tambe ta bin Kòrsou. Ekonomia tin ku keda drai. Ekonomia tin ku keda drai. Nos a kuminsá ripará despues di tantu tempu, kada bia bo ta haña, bo bai konta e positivonan, nos ta mira ku tin shete di e kantidat di positivonan, laga nos bisa, ta drenta di import. Kiko nos ta yama import? Esunnan ta drenta Kòrsou. Ku a keda Kòrsou un par di dia, despues di tres dia nan a hasi nan antigen test, a resultá ku nan ta positivo. Oke, einan ya kaba ami a kuminsá bira preokupá. Mi a bira kuminsá bira preokupá komo minister, pero komo tambe Komo siudadano. Tabata tantin ku mi tabata komprendé bon bon, pasobra mind you, ami tabata un di hendenan ku tabata den e covid team di médikonan. Ke men di, mi mi ta bira preokupá. Anto na sierto momento nos a kuminsá pensa kon ta bai hasi ku esaki. Nos ta trata nos ta trata den un krisis team. E krisis team ta konsistí di toeristenbureau, tur e e invershonnan invershonistanan, Nos tin médikonan, nos tin epidemiolog, epidemiolog, nos tin brandweer, polis, handhaven, ke men diferente hende huntu pa huntu pensa i yega na e mihó solushon pa nos pais Kòrsou. Nos ta beis ta wak ku e kos aki ta kanando poko poko, pero dam ata ai nos a haña un, laga nos yam'é uitbarsting, ku di diripente den bo ta mira ku e tin mas positivo ta saliendo na Kòrsou. Ami a kuminsá bisa tur hende, Boso kuida boso kurpa. Boso kuida boso kurpa, pasobra no kana ku e pensamentu ku pasobra mi ta bakuná, mi ta safe. Keda kòrda ku bo por tin un persentahe chikitu ku anke ku bo ta bakuná, bo por wòrdu kontagiá. Dus tene kuenta ku e pide, si abo tin ta un di nan di mala suerte ku bo ta bakuná i bo a haña bo a wòrdu kontagiá, abo ta pega otro hende. Si abo pega otro hende, e otro hende ta pega otro hende. I ta asina e kos a kuminsá krese. Ok, oh señora minister, di unda di unda e pensamentu a sali ku na momento ku bo bo bakuná, bo ta full bakuná, bo no por haña covid? Segun ami, So mi ta mi tabata un mi mi mes ta un ex patiënt di corona ku maya aña pasá. Ma vakuná, um, nan ta bisa bo duidelijk, bo ta vakuná, pero bo kans pa haña corona ta mesun grandi ke esun ku no a vakuná. Alleen bo bo ta bo ta bou op pa bo mes un gran parti di immuniteit den bo kurpa ku bo ta bira un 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 forma dje malu ei. Bo ta bira zo ziek. Juist, inderdaad. Pero no significa ku bo no trae corona. Juist. Ik, ik E nan no tin, sorry ku mi ta mi ta kai in de rede, pero e nan no si kumi mester bin mas duidelijkheid. Dus hopi hende ta pensa, um, ba bakuna, bo no trae corona, ora nan tende ku esnan ku bakuna kae corona, ba mira, e bakuna ta sirbi. Pero segun mi, no ta esei ta e kos. No, wak, e duidelijkheid, laga nos bisa, no, e, e ta, e informashon di gobièrnu tabata duidelijk. Pero na sierto momento tabata tin kosnan bisá ku no tabata duidelijk. Kosnan manera bai bakuná na modo ku bo no ta haña e viro pa bo por bai kumindá bo hende grandinan bèk. Pero esei ta un forma di lòk hende uit. Yes, anto eseinan mi mi tabata hopi mal kontentu ku nan. Sí, sí, sí. Pero mi por bisa nan son ta mi ta gobièrnu. Juist, Bai inderdaad. E vakuná tin razon, pa señora nos por minister. bai Inderdaad. fiesta bèk. Juist, Bai señora minister. vakuná pa nos saka sali fe lockdown. Wak, Ja. dat zijn dingen ku tabata misleidend. Bo Juist. komprendé? Anto einanan mi a haña mi ku, òf nos a haña nos ku hopi di e situashonnan. Mi tin un Señora señora minister, ku mi no tur ta razon bo keda, tin. mi no ta keda sin konta e kos aki. Mi tin un señora ku kier a bai afó pa bai kumindá su yunan. El a bakuná pa e por tin su posibilidat di biaha bai afó bai kumindá su yunan. Ata ora e ta kla pa bai, nan ta bis'é si e no hasi PCR test e por biaha. Nunka e no a catch ku ora mi kaba bakuná mi tin ku spar pa un PCR test tambe. E PCR test e no tabata tine kalkulá, gebudgeteerd. Konsekuentemente el a pèrdè su buelo. Wak, het is pijnlijk. Sí, sí, ta, ta, algo ku lo bini bo dje mas delat e, e PCR test ei, tambe ta un, un situashon hopi vervelend, pasobra e ta, e ta kosta. E ta kosta. Pero, sí, sí. Porque Osea, pa bo bai biaha, bo mester hasi bo PCR test pa bo por biaha. Sí. Bo ta Camila comprende? bisa bo, bo vacuna bo ta kla. Juist. En Sí. dat is ku am e kosnan i te kosnan ku mi no Misleid, ta kontentu misleid. ku nan. Anto Sí. te esei te kosnan ku ami ta bisa awor aki not anymore. Duna informashon korekto pa hende komprende eksaktamente unda ta pará. Anto señor minister ku tur respet bo sa abo ta sinta ke gebakken perenam so ba bin bin sinta bin Yes. abo ke situashon Mhm. Kontroversial, so ta hopi situashon kontroversial ti mi ta kere menshoná nan, pero gracias a Dios señor minister mes a menshoná nan, pasobra en berdad e kos ei tabata misleidend. Señor minister, un problema ku pa nos na Kòrsou ta sumamente vervelend ta e problema di e kwetsbare pashentenan, obesitas, diabetiko, numero. Ku ta un grupo basta grandi. Anto, promé ku bo kontestá mi, señora minister, komo niet uit de lengte, moet het uit de breedte komen. Si nos no atendé preventivamente i adelantá ku e grupo ei, nos ke bai paga tripel na momento ku nan yega hospital pa tratamentu. Kon e gobièrnu ta atendé ku e asuntu aki? No ta duna motibu pa bini ku un plan van aanpak pa pa trata di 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 skapa e situashon intiki? Yes. Wak, mas ku klaro. Manda ku awor aki, mi ta deseá ku awor aki por ta ku mi mester tabata sintá por lo ménos tres luna. Anto e plan van aanpak tabata tei. E kos ku ta ku si bo realisá awor aki ta sinku siman nos ta sintá, mi kier sa nos ta bayendo seis siman. Den periodo ei muchu kos ta pasa trai otro pa bo yega pa hasi tur kos manera bo ke. Pero nos a realisá ku esnan mas delikado ta manera ku bo a menshoná, obesitasnan, e hendenan ku tabata tin chronische aandoeningen, Juist, inderdaad. voornamelijk multiple chronische aandoeningen, ta nan tabata esnan ku no a survive Covid. Anto mesora mester a kuminsá ku algu di informashon. Pero nos m'a bini kuné den mi pro mi mi tine den mi plan di program di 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 regering. Ok, regeringsakkoord, ok. Sí, esei ta loke mi tin, pasobra loke mi ke ta, mi ke pa nos ban kuminsá prevení. Mi ke pa nos zòrg pa nos ban kome mas salú. Mi ke pa nos kuminsá siña kome loke ku nos mes por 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 produsí. Pasobra no ta asina ku no por. Ami ta di e generashon ku a mak mei ku nos a kome loke ku a produsí riba tereno, riba kunuku. Ok? Dus dor di esei mi sa ku por, mi sa ku no ta un kos ku no por. Nos a modernisá, nos a bai Tur hende bai sinta den kantor, tur hende stòp di bai traha riba kunuku, kria bestia ku planta. Pero no ta nifiká ku nos por. Nos tin por. Nos tin e oportunidat di hasié. Dus, den mi, den mi akuerdo di gobernashon, nos ta ban traha bèk na ku lanta e e e e interes bou di nos nos pueblo pa ban kuminsá planta bèk, ban kuminsá kria bestia bèk i ban piska bèk, ban nos ta hasié kaba pero ban hasié riba un un nivel mas haltu òf mas mas tantu pa nos por yega pa nos por kompará nos mes ku paisnan den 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 nos besiñanan ku tin un food sovereignty mas haltu. Nos food sovereignty ta nul. Nos tin webu so ku nos no tin ku importá aktualmente. Señora Minister, pordona mi ku mi ta fala di rede, pero e mi kulpa ta hinka pa mi puntra bo. Lòse. Sa tin un palabra nan òf tin un kanshon ku nan ta bisa boluntat ta hopi pero kaminda ta leu. E plannan ku señora Minister tin tremendo, pero e plan ei sin fondo gaan we nergens heen. Kon ta ke fondo? Laga mi splika bo. Laga mi splika bo. Loke ku ami mes tampoko no tabata sa. Den mi preparashon pa e tuma e puesto aki, mi a kuminsá kana buska wak kon ta pará ku nos kunukunan. Nos tin kunukunan ku hopi plantashon ariba. Solamente nos tin ku yega na e strukturashon. Aktualmente, dor ku nos supermerkadonan a kustumá ku no tin produkto, nan ta bestel di den kònteiner. No por bisa nan stòp di bestel den kònteiner tanten ku e produkshon no ta te haltu ei pa e por yena tur supermerkado. Dus loke ku ta pasando awor ku ta tiki tiki nos ta kuminsá pa hasi el'e. Kuminsá hasi marshenan mas algu algu konosí. Ke men di tur djasabra tin marshe di un bario, kaminda ku e kunukeronan di e bario ei ta prin prin ku nan produktonan i bende nan. Loke ku ta pasando, bo sa? Loke Sí, ku na ta Brievengat, mi bario, mi bario stimá. Men Bo ta sine. komprendé? Mi a mi ta tin e privilegio di bai un kunuku di un hóben a hañ'el ku seishen palu di awaka di sòrsaka. Bo por imaginá bo? Masha hopi mes. Anto e momento ei ku e kuminsá e kuminsá haña posibilidat di bende tur su produktonan, e tambe ta haña sèn pa e bolbe planta, pa e bolbe kumpra tur kos ku e mester kumpra, Pero semia, minister, vitamina pa e bende. cosa ki tin haber ku ku un pensamentu di nos tambe ku no ta masha adestrá pa pa kome groente. Nos sistema di kome ke men nos por Pero pakiko prepará nos no ta kome kunukunan. groente? Pakiko Nos nos no ta kome groente? Oh ya, mi ta kere ta un mal kustumber ku nos a kustumbrá Mal kustumber ku karo. aros, batata, banana. Sí. Un kustumber di nos e ta mi ta kere ku nos mester ban kambia. Pasobra esei a hiba nos te obesitas. Esei a hiba Esei a nos te hiba nos einanan. P'esei nos tin ku bini bèk pa nos ban kuminsá Ban ban kome nos berduranan di Kòrsou. Ami ta tin fe temporada ku mi ta traha komo médiko, mi ta ta bisa tambe e e e e dietistanan, no duna mi dieta di kosnan ku mi tin ku kumpra ku nos no tin na Kòrsou. Na mi dieta pa kome mi pampuna ku mi kònkòmber chikí, ku mi kalbas, ku mi kosnan di Kòrsou. No manda mi bai kome kos na difísil ku mi no ta haña na Kòrsou. Bo ta komprendé? Anto asina ei poko a poko mi a mira ku hopi dietista a kambia bai traha mas bien ku produktonan di Kòrsou. Esei ta yuda pasobra ori bo ta logra tene bo mes na loke ku bo ke kome. Loke ku sigur nos tin ku bai hasi duna hopi informashon over di kiko pa kome, kon pa kome, tene kuenta ku tur e produktonan genetic manipulated. Tene kuenta ku nan. Stòp di bebe awanan, manera mi ta bisa tur biaha e hobi e hóbennan serka mi. Stòp bebe awa di koló, holó. Awa di suku. Yes. Ami ta yama e awa di koló, holó ku sabor. Anto esei nan ta tur e e diferente kosnan. Sí, sí, sigur, sigur. Kosnan No susu. tin nada na vitamina pa nos. Pero esei, nogmaals, esei ta algu riba den nos regeerakkoord. Nos ta trahando na dje. Nos ta ègt aan de basis awor aki. Pasobra nos ta hopi Pensando, sí, Nos ta hopi leu, hopi leu di e buraku pa nos por bin ariba. Oral, anto hopi kos tin ku bai gepaard, pasobra no ta bin den plantashon so, pero e mental e mentalidat tambe mester mester bai kambia. Juist, Mester i bira awor aki konsiente. nos tin nos tin por ehèmpel tambe kursonan ku a start, nan a start vanuit, mi tin ku bisa ku nan a start vanuit meo, pero nos sa ku nos tin ku yega na ban traha huntu, kaminda ku ta siña e piskadó. Siña e kunukero, siña e kriadó di bestia ku bo ta un businessman òf bo ta un businesswoman. Nos ta yega einan bay, no, no, nos ta yega einan so. Servisio ambiental i naturalesa tambe ta parti dje. Laga nos kaba e parti di gezondheid aki. Un pregunta masha importante, kuantu sèn e kampaña di pro bakuna a sali mas o ménos? I kuantu mas nos por sigui mantené? Ok, ba puntra mi Ba puntra mi un pregunta net un siman promé ku mi tin e resultado. Oh, oh, ok, ok, ok. M'a kaba den nos reunion di djaweps di nana, m'a kaba pidi ku mi por a haña un uitdraai pa mi sa na tur ta kuanti ta. Mi sa ku nos a haña un likiditeitssteun di Hulanda pa henter e asuntu di covid, pero mi tabata ke tòg pa mi sa e e kantidat i e e i kon el a wòrdu usá te ku awor aki i kiko mas tin. Sa mi sa si, laga mi bisa, ku fe dia ku nos a sinta e úniko kos ku e minister di Financiën ta bisa nos tur ta ku no tin sèn. Anto e e diskushon a bira rayá, pero nos ta komprondé si ku en bèrdat no tin sèn. Nos tin ku wak. Pasobra, paso, señor minister, mi ta kere a yega momento pa nos por wak kada bolto, kada depchi, pasobra situashon no ta bon. Juist, juist. Sigur, No ta sigur. Ami a ni kuminsá nos den mi, den mi ministerio p'esei. Sí. M'a kuminsá den mi ministerio, m'a bisa tambe ku wak nos ministerio, nos tin un parti, un par di kos so kaminda tin inkomsten por drenta. Anto e inkomsten aki nos ta ban administrá nan i kaminda ku mester ahustá, nos tin ku ahustá pasobra nos tin ku kuminsá traha pa nos haña nos entradanan pa nos por sigui funshoná. Ok. Señora Minister, un pregunta ku pa ami tin aber ku finansas, tin aber ku ekonomia pa sigui drai. No a pensa algu pa trata di prevení mantenshon pa loke ta trata ekonomia. Kiko mi ke splika? Un tipo di PCR test, pero di un forma muchu mas barata ku bo por tòg bo no mester sera bo pais, lockdown, noem maar op, pa bo tin tòg un kontròl pa bo wak pa bo wak ku ene ku ta viaha, ene ku ta drenta. Hendenan ku ta bai trabou nos tur sa ku a a sali un veredikto den siman mes di un doño di trabou ta kita un trahadó numero no ta pensando algu pues ayera toevallig mi ta marcha bri ku bo mi a tene un señor papia den entrevista entrevista ku zelf aki señor Ravelli e tabata splika di un sistema mas barata pa tene ekonomia draaiend un forma ku hende por por test i ku ku ekonomia por sigui. No ta Juist. pensando algo asina ei? Mas ku klaru. Loke ku Ok. nos ta hasiendo aktualmente ta ku um, bo sa nos nos crisis team nos ta hopi detayistis, laat mi bisa asina. Hopi bon. Ke men di, um, nos ke bai, ami sigur ke traha hopi na prevenshon, Pero nos tin ku yega na ku nos hasi tèst, e tèstnan nos mester sa ku nan ta bon validá i ku por wòrdu usa bon, pasobra. Sí, no boso kos pa loko tampoko, bo tin No, rason. anto esei nos ta bezig ku nan. Nos ta bezig pa wak si e tèstnan aki ta ta kosnan validá ku nos por bisa ku Faktibel, si no ta ta faktibel pa nos por usa na Kòrsou. Wak, e ta tin hopi kos riba merkado. Hopi informashon, hopi tipo di tèst, pero bo mester keda hasi algu ku no ta bai sali bo. Mas mecha ku sebo, bon palabra. Juist, e palabra ei. Mi ta pensa ku kon mi a sibi bis'é, pero ta asina mes e mester ta. Bo komprondé? Dus a base di esei nos ta teniendo reunion hopi regelmatig, hasiendo uso di tur nos ekspertonan den den gobièrnu ku nos tin, pa buska pa wak i pa yega kon nos ta yega kiko nos ta bai hasi pa aktualmente loke ku nos ta haciendo sí lokual ku nos ta hasi nos tuma pa hasi e siman aki ta pa hasi e handhaving mas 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 severo laga nos bisa asina mas stringente kiko nos ke kuné Nos sa ku ta na unda ku bo ta haña e e aglomerashon di hende, bo tin ku wak si e loke ku tin ku hasi ku ta wòrdu tene na e protokòl. E protocol ta ku bo tin ku kontrolá ku e hende ku ta drenta ku, mi ta usa e palabra un ratu, covid free, ke men di ke por demostrá ke ta covid free pa e por drenta. Anto nos kiko nos ta hasi? Nos ta bai kontrolá ku e kontrole ei ta wòrdu hasí manera e mester ta. Bo komprendé? Anto ta esei ta yuda ku bo tin ménos spread. Pasobra si bo no hasi esei, ku bo laga tur hende drenta, bo ta laga hendenan ku kontagiá drenta ku no sa mes ku nan ta kontagiá i nan ta kontagiá otro. Nos tin ku hasi e kontrole tambe di, ok, ta tantu hende per per vierkante meter, pero wak ku si ei den nan mes si e hendenan ta muchu riba otro pa pidi nan pa please tene un tiki distansia. Ke men eseinan ta tur loke ku ap ta bai pa sosodé e siman aki, e weekend aki, pa djaluna atrobe nos sinta wak kiko e resultado tabata ta, pasobra ta per dag e situashon ta bai, sinta otro atrobe i pa nos atrobe ban wak kiko ta e next step. Kon nos ta bai tum'é? Miéntras tantu, e ekspertonan tambe ta buskando di kon nos ta hasi, kua ta e e e e e prevensisnan ku nos por bai tuma. Dus dit is ègt iets dag per dag ku nos ta Señora Minister, mirando nos kombersashon uitgebreid, mi ta kere nos nos Facebook videntenan ta hayando hopi informashon, pasobra ègt nos ta bezig aki ku ku un komishon kaminda señor minister splikando ègt kiko ta e maneho. Mi ta hopi kontento kuné. Pa loke ta trata gezondheid, mi tin dos pregunta masha importante mas. Mi sa ku señora kai sinta riba un stul hañando yen kos ku señor un prepará p'e ni señor a buska nan pa pone den señor su skochi. Esun de laatste ta sigur. Si. Laga mi bin kuné Curaçao Medical Center. Yes. Nos hospital. Yes. Señora ta pro un encuesta parlamentario? Mi ta kere mi Yes. mes contesta, sigur, no? Sí, sigur. Kon e situacion ta sinta den bo mag actualmente? Eerlijk gezegd. Eerlijk gezegd. Kiko ta bo pensamentu a base di e situashon aki? Laga mi bisa bo, Niet lekker, mi tin doló stoma. Pero e momento ku mi kana drenta den CMC, ta manera mi a tuma un un remedi pa kita doló stoma. Mi ta sinti mi dushi. CMC ta un bunita un bunita. Sigur, sigur. Si. Ok? Masha bunita mes. Tur kos ta in place, ora mi ta kana den CMC, mi ta sinti mi trots. Pasobra. Sigur, sigur. Hospital asina aki ta den exterior mi a yega di mira. Un desaroyo tremendo. Yes. Ok. Pero, pero. Lamentablemente tin un par di kos no a kana manera nan mester kana. Nos niun no por hasi nada, gedane zaken nemen geen keer. Geen keer, we hebben niet in handen. Si. Yes. Nos ta sinta akinan pa ban wak kon gezamenlijk ban yega na un solushon ku nos ta survive. Un solushon win-win. En dat kost praten, praten, praten. En nog praten. Si, si, mi, si, ami tin mag duna mi opinion, señora minister, mi ta kere um, um, pe próximo cuatro aña nos ta bai sali for di e, e encuesta parlamentario ei, pasobra e ta bai dura hopi. Pero, um, um, señora minister formulé bon, um, na momento ku bo drenta ke dolor de cabeza den hospital, tur dolor de cabeza bai, pasobra ta algo precioso, algo ku Yes. a tarda pa bini na mot di papia. I el a tarda pa bini i mi ta kere ku e buni e ta duna bo mas dushi gevoel e momento ku bo mira e espasio ku tur tur e ruimtenan ta, kon espacioso nan ta, kon bunita tur kama ta, tur kamber. Bo sa tur kos ta in place. Amen. Amen. E ta pone bo sinti bo orgulloso komo yu di Kòrsou. Sí, sí, 100%. 100%, hopi bon. Un pregunta masha importante pa mi, lei di VVU. Mi ta kere tur departamento di gobierno ta bai haña nan pegá of pegá. Yes. Haña nan ku e situashon kaminda sierto trahadornan lo hasi en uso di nan derechi di lei VVU. Hopi biaha bo ta mira ku esnan ku ègt tin e ekspertise ku por sigui groei na e otro kaminda, nos bisa privá, sektornan privá. Bo ta haya ku ta nan ègt ta take e chèns ei i nan ta hala kita. Helaas bo ta haya bo pegá ku esnan ku no tin ruimte pa bai nun kaminda, nan ta nan ta keda pegá serka bo. Kon ta ki departamentonan ku ta kai bo e minister? Bon, bo sa, bo a papi'el Ya, reality of life, yes. Laga mi bisa asina, e un di kosnan ku mi a hasi tambe ora ku mi a kuminsá traha, ku mi a yega Colón, mi ta sintá na e edifisio na Colón, por sierto un un edifisio masha bunita mes, mi ta hopi bendishoná ku mi tin un mi a haña un lugá di sinta asina aki. Ministerio di GMN loke mi a hasi ta, mi a drenta i mi kier a sera konosí ku tur hende. Mi kier a sa ken ta sintá den e ministerio. Dus m'a pasa tur afdeling pa mi por a sera konosí ku tur persona, wak nan den nan kara, pero aparte di esei, sa tambe nan ekspertise. Pasobra ta importante pa ami pa mi sa ki tipo di ekspertise mi tin den mi ministerio. Kanando tur kaminda, pasando riba tur e afdelingnan, M'a sera konosí ku masha hopi eksperto mes. Mi tin ku bisa bo, mi ta hopi orguyoso di kuantu eksperto tin den Ministerio di GMN. Pero na e mes momento nos tabata sa di VVU, anto ora mi sera konosí ku sierto eksperto e ta bisa mi, mi tei te tal dia pasobra m'a pidi VVU. E kos i ta un dos hopi doloroso, pasobra hopi biaha, manera bo a bisa, ta e ekspertonan ku sa presis unda tur kos ta den e ministerio ei. Mi por puntr'el pa tal kos, unda mi mester ta. E ta bisa mi, P'esei bo esta tal kaminda, bo ta haña tal kaminda, bo ta haña tal kaminda. Anto ta e tipo di hendenan ki ta bai ku VVU. Tin di nan m'a pidi por fabor, Pasa bo sabiduria pa tal hende ku ta sinta bani bo ku ta e ta esun ku lo bai follow up bo. E ta un bèrdat ku gobièrnu su afsprak ta ku nos promé ku nos ta drenta anto ku e afsprak ta traha kaba pa kada tres hende ku bai ku VVU mi ta mag tuma unu so bèk nobo. Bo ta komprendé ku Bo ta manera kos ku ta bai kai den pèrtá, pero mi ta nenga di bai den pidi. Mi ta keda konfia ku nos ta logra, sí, i ku promé ku tur hende, e VVU'ersnan tur mester bai, ku nos ta logra di shift algun di e informashonnan ei serka e otro medewerkersnan, e otro koleganan di nan, pa asina nos afdelingnan por sigui drai. Por sigui funshoná, oké. Sí. Pasobra ta importante, sigur, sigur. Sí, pasobra mi ta haña ku ta importante pa mi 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 ministerio sa ku nos tin ku traha huntu. Mi no ta yega eiden ku ami ta e minister anto ami ta esun ku ta tuma desishon ongeacht ku e advis ta bon, a duna mi un advis òf no. No, no, no. Nos tin ku traha huntu. Ami no ta sabelo todo. Ta gezamenlijk nos ta logra na e mihó. Sigur, sigur, sigur. Huntu mester karg'é, sigur, sigur. Sí, sí. Den bo, den señora minister su ministerionan tin e situashon tambe di uitzendkrachtennan etcetera ku a bin último tempu masha den den detayes. Nos tabata tin un grupo ku mi no sa muchu bon, mi ta kere nan lo a kuminsá ku uitzendkracht, pero nos tin riba dos afdeling mi kier sa. Ku nos tin un par di hende ku mi no ta kontentu ku e kontraktnan ku nan tin, ku ta jaarlijks mester herhaal e kontrakt i nos ta trahando riba dje pa wak kon pa drecha e situashon. Ki no por ta asina ku un hende tin kontrakt den gobièrnu ku ta tur aña ta ta renobá e kontrakt anto e hende ta keda sinta einan pa paga. No por yega na nada, sigur. Sí, dat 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 kan niet, dat is gewoon niet acceptable. Dus eseinan ta kos ku nos ta trahando riba nan kon pa trese solushon pa nan di un forma ku ta posibel, laat mi pone asina tambe. Ok, nos ta papia hopi di di salubridat, nos ta bai hopi diep, kasi 45 minuut. Laga mi laga mi bai pa un otro tema, un otro topiko, servisio ambiental i naturalesa. Bo sa, señora minister, tempu pasá tabatin un veredikto, manera bo sa, Pa loke ta trata nos nos refineria Isla. Kiko ta e maneho di gobièrnu tokante di e e desishon di wes ei? Kon nos ta pará ku e situashon ei? Bo sa, e ta un situashon hopi ferfelu, nos ta trahando na dje pa nos por yega na un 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 bon solushon di dje. Un kos mi ta mi ta sigur ta ku aktualmente nos mi sa ku riba e afdeling di milieu mi nos tin ekspertonan tòp. Dus un di e kosnan ku mi a push den dje ta pa mi eksperto sinta na mesa den e negosiashonnan ku tin aktualmente ku otro pa e e e partner ku ke sinta huntu ku Refineria di Kòrsou pa por yega na e afsprakennan korekto pa ku e asuntu di milieu, di e uitstoot di gasennan. Anto esei ta algu ku mi ta hopi kontentu ku mi a logra e pida ei, pasobra tur kos tin ku bai segun regla, sino bo no ta e no ta haalbaar. Anto esei mi ta hopi kontentu kuné. Dus esei ta bai pone ku nos ta bai negoshá algu ku ku e uitstoot no mester ta di tal forma ku e ta oké pa e refineria, pero mas ku klaro oké pa e salú di e pueblo tambe. Pasobra bo ta Kuminsá na promé lugá. Sí, juist. Bo ta komprendé ku e salú di e pueblo e einan nos mester take care di dje sigur sigur, pero tegelijkertijd nos mester tene kuenta ku bo no tin un rafineria mester di tin uitstoot. Bo por bisa un rafineria no tin at all uitstoot, a meno ku bo no kambia e basisproduct ku e ta traha kuné. Dus esei nos tin ku yega na dje. Ok? Dus esei ta e e e e hinter e e diskushon ku ta hibando tumando lugá aktualmente. Sí. Otro otro situashon ku nos tin na Kòrsou, mi tin un par di kolega ku mi ta mi ta push nan pa nan bai vakansi Kòrsou. Anto ora ku nan a bin bèk e promé kos ku nan a bisa mi, Osea Henry mi no ke ofendé bo pero mi kere puntra bo algu tòg. Kiko ta e motibu Ku tur kaminda ku bo lor tin outo bieu pará na kaminda, riba kaminda na Kòrsou. Ta sen ku sa ta EPL pa pone outo atrás di kaminda, manera ki nan bo tin ku paga belasting. A un momento ku bo paga belasting, e outo mester ser kitá fi kaminda, seka bo san ta sen ku sa ta pa pone atrás di kaminda. Ami ta kere mi tin ku kopia pidi mi kolega ku tin ku zòrg p'esei, mi tin ku kopia esun ku tin na Hulanda. E momento ku bo outo para keda para, bo ta sigui paga e wegenbelasting ei. Anto Si no, bo si bo no pag'ele, bo ta haña hopi problema. Esei, esei, esei no a, a, mi ta papia pasobra mi mes a pasa den dje. Mi outo no kier a kore, bo ta lag'e para, anto bo ta pensa, ya, mi ta kore, pero Ai, si bo ta pone nan ta para. kobra bo, anto bo ta pensa, ah, mi ta kore tòg. Te ora bo ta mira ku, oké, Deurwaarder ta na bo kas pa splika bo ku bo tin un par di kos di paga aki, anto si bo no pag'ele, op je eigen kosten nan ta laga kit'ele afó tambe. Anto bo ta bo ta kies eieren voor je geld, anto purá bo ta laga kita e rommel even den kaminda. Dus mi ta kere ku esei mester yega Kòrsou. E momento ku e yega Kòrsou, mi ta kere tur hende ta komprendé. Wak, nos tin hopi kos ku ta wòrdu mirá, manera nos tin e gedogenbeleid. Nos ta asina aki, laga pasa bai. Anto e ora ei nan ta keda para. No tin motibu pa un outo ku no ta kore bo laga para den bo kurá. Ami ta tin e e e e e joke di hasi ku puntra ku ta museum ta ta teniendo, ta purba ta purba ta lanta un museum aki nan. Pero esei ta pa splika hende ku ya e kos si bo no ta us'el mas ya ta retiche. Bo comprende? Dus mester nos laga nos ban, esei tambe ta algo ku mi tin hopi gana di papia ku e minister konserní pa e por wak ku e por trese algo asina riba Kòrsou pa yuda pa nos Kòrsou bira limpi. Nos tin sí vanuit G, GMN, nos tin un nos laga nos nos ta bisa nos X-team ku ta un grupo di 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 handhaving ku ta tene kuenta i si pasa mira algo asina e persona ta haña un waarschuwing di despues di tantu tempu ku bo no kita e outo feria riba kaminda públiko nos ta laga kita bo outo p'eseinan i e ta wòrdu di crush. Sí, pasobra minister si bo wak bon nos tin nos tin hopi situacionnan caminda structuralmente nos mester cuminsa man drecha. E bentemento di shushi pa loco, e benta e e e shushamento di di grondstoffennan unda cu ta un hende yega para cambia un seti auto na cada skin di hanchi bo ta haña un hende ta ta forma un garashi den un caya benta dies auto bieu basha zeta. Bo sa Sí, kos buta auto na riba otro. Di bo bodem sinti na nodi. Sí, eseinan ta pasobra ku nos leinan, hop, again, na manera nos a pone na komienso, nos leinan hopi hende ta, Kòrsou gusta tuma un gedogenbeleid. Anto na e momento ku bo tuma e gedogenbeleid, a lo largo hende ta bai kere ku ta esei ta lei. E kustumber ei ta lei, pero e kustumber ei no ta lei. Anto ora ku bo bini pa bisa ku ekei nos ta ban tene manera mester ta, ta tin spantamentu, pero e leinan ta ei, nos tin ku bai ehekutá nan gewoon. Ehekutá nan, sigur, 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 sigur. Ehekutá nan, nos tin ku bai ehekutá nan. Awor atei, señora Asprey, un beetje van de hak naar de tak over di mi naturalesa. A yega momento tambe pa nos ban promove nos kria di peska, krio di bestia chikitu, plantashon. Ki maneho e gobièrnu aki tin? Mirando sigur, señora minister, e ta konta pa pa nos kome mas salú, e ta konta pa bo kome mas barata, bo mes ta planta bo mes kuminda, ya, i e por trese trabounan tambe aserka. Un ta algu ku nos ban promové, ban para riba, pa nos ban por tira stap den e asuntu aki. Sí, esei ta sigur ta loke nos plan ta i e momento ku mi ta spring van de hak op de tak ei, ta momento ku mi kier a purba na splika kon nos a kuminsá kaba. E plan ta pa bo yuda, yuda strukturá e situashon. Hopi hende tin terenonan ku nan ta planta ariba, pero no a nan no nan mester di begeleiding pa nan sa kon pa hasi e tur kaminda ku nan ta legal, e tereno. Tin bia ta erf erf erfpacht di un un bie un hende mas den nan famia ku nan a keda kuné nan a kue un pida nan riba dje nan ta plantando, pero e hendenan ki mester di begeleiding pa nan sa ku E parti bo mester pone na bo nòmber, na modo ku abo ta planta na bo nòmber einan i e produktonan ku bo planta, nos tin nos mester ta bini ku un un sistema pa mester tin un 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 moda ku nan por bende nan produktonan. Anto esei ta esun ku mi a bisa over di e marshenan. Tin tur djasabra nos ta bezig ta purba pa stimulá pa e kos aki bai dor ku tur djasabra tin marshe den un bario. Den un Anto, anto minister, mi ta kita bo palabra. No lubida ku tin un gat in de mar. Ora nos tabata tin tur venezolanonan den Punda ku tabata p'esei. Daarom juist. Di ki momento ku nos por pick up e pidi pa e bira algu di nos mes. Juist. Esei mes. Ta p'esei mi ta bisa bo ku aktualmente nos tin diferente hende ta hasiendo esaki kaba. Nan ta hasiendo si Un parti ta siele tumando di e produktonan for di e kunukeronan i nan ta vule aan tu kumprando produkto for di e e e e containernan ku ta wòrdu bestèl djafó. E e plan ta, manera mi a bisa, e plan ta pa poko poko nos bai kita for di kumpra produkto di importá djafó ban bèk na produkto di nos mes. Ta Nos mes. ta bai traha na dje. Pero bo tin ku duna un man, pasobra dor ku e e e e profeshon aki a wòrdu pa hopi tempu neglishá, e Hopi. e hopi bia e e e personanan ku ta traha ta traha te kaminda nan por, tin di kaminda nan no sa ni mes kiko ta nan derechonan einan. Dus nos ta bezig ègt ku Nos tin ègt hende den nos ministerio ku ta kana riba e pidei pa por yuda e kunukeronan, tantu esnan ku ta planta komo esunnan ku ta kria bestia. Pa loke ta LVV, awendia nos tin me AVB, awen nos loke einanan loke ku nos ke sigui hasi ta zòrg di importá bestianan di rasa na modo ku Nos pueblo por bai nan pa cumpra bestia di rasa pa nan por rasa cu nan bestianan na cas y asina eleva e nan rasanan cu nan tin pa loke ta trata cabrito cu carné. Nos tin tambe semianan tambe cu ta wordo bende pa maishi y tur e otro productonan di Kòrsou. Tambe nos ta bezig pa purba pa sigui pa pa ban lanta tur kos laga nos bisa lanta nan bek p'e soño. Pasobra e parti nai a bai manera un soño den pasado. E ministro ku tabata tin anterior tabata tin e plan di si marihuana. Aha, marihuana. Si, kon ministro ta mira e pa huse komo algu natural? E ta algu faktibel pa e gabinete aki òf si no ta kere den e e e e maneho ei di di marihuana komo medisina natural? Mi ta kere akidanan ku mi tin ku tuma un desishon komo gobièrnu. Mi por tuma e desishon komo ami personal. Pero den momento ku mi mester tuma e desishon komo gobièrnu, mi ta yega na e konklushon ku awor aki e plannan ta pa nos sinta pa nos komprondé kon e henter e plan di e ta hinká den otro. Nos sa ku e plan ta ei, e ta pone, el a keda pega, mi tin ku saka afó dikon e ta pegá promé, pero des promé ku mi saka afó dikon e ta pegá, mi mester saka afó kiko e plan ei ta nifiká di bèrdat pa Kòrsou. Ok. Pero komo dòkter, komo dòkter, hè, bisa mi eerlijk, e ta algu bèrdat medisinal ku ta bon? So bo ta tende hopi biaha ku en bèrdat ta algu ku ta ser usá den vários pais, trouwens legal. Ta algu ku ta bon komo dòkter lo bo konsehá? Sí i no. Pasobra dor ku e no ta legalisá ainda, bo ta bai haña ku si bo no tin tur e informashonnan pa bo por splika e hende ta kon e tin ku us'el, mi no ke pa hende bai overdoseer algu ku mi ta 100% sigur di dje ku e por kousa un afhankelijkheid. Komo ta bisa atrobe? Ku bo por bai bira afhankelijk. Dependensia. Dependé di dje. Mi sa ku esei ta ta posibel. Anto p'e motibu ei e nos mester yega asina leu ku nos por legalis'é i ke por wòrdu usá. Si e ta wòrdu usá kaba ku mi sa ku e ta wòrdu usá kaba medisinal, nogmaals, nos mester tine bon legalisá i bon bon afspraken over di dje pa por us'el na Kòrsou. Okay. Ma ma drenta ki un ku bosan paso mi tin ku bisa ku nos WhatsApp di entrevista ku ta kolmá ku pregunta na señora minister. Harry, por cierto, un pabien na bo kon bo ta dirigí e programanan aki djasabra. Hopi, hopi, hopi bon. Mi ta kere ku minister mes lo sintié hopi trankil den entrevista aki. E conversacion ta bon. Nos ta gana, nos ta conversando ku smaak. Ku smaak. Señora, señora, riba nos WhatsApp mi ta haña ku den bo ministerio nan ke sa ku kon ta lo bo bai maneha ku personal. Bo a splika un ratu di e VVU, pero bo tin hendenan tambe ku politikamente a wòrdu pone nan dor di gobièrnu. Lo bo mantené esakinan òf bo ta bisa no, nos tin ku mas sierto kambionan pa kos por kana mihó? No, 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 mi ke men, mi ke men, nos, nos no mester gaña nos mes. Nos sa ku tin hende ku a wòrdu pone nan na for di último gobièrnu aki ku ta deal polítiko e tabata. Mi ta tuma bo kinan na mi ministerio, anto abo ta tuma esun di otro partido na bo ministerio i e banda nan ta asina. Asina kos ta funshoná. Sí, asina ta funshoná. Wak, loke ta pasa ta komo minister bo ta drenta ku un kabinet, anto bo kabinet ta bo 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 tin bo hendenan di konfiansa rònt di bo. Esei ta bo kabinet. Esei tur minister ku drenta ta drenta ku su mes grupo di kabinet ku ta mas o ménos sinku persona. Pero bo tin bo ambtenarenapparaat, bo tin bo management team i bo tin bo sobrá tur e otro personal deronder. Bo sa, Javier, mi a mi tur hende ku gusta mashá duna tur hende benefit of the doubt. Por ta esei ta bin dor di e trabou ku mi ta trahando, ku mi a traha pa años, pero mi ta drenta, m'a drenta i m'a pensa ta p'esei m'a kana sera konosí ku tur hende pa mi sa ken ta ken, ken tur hende ta, kiko ta nan profesionalismo, kiko ta nan ekspertise mi mester bisa. Anto na e momento ku mi a sa eseinan, Mi mi tambe ta trata nan mes profesional. Ami no ke drenta pa bisa tur hende ami tin mi pechi di MFK bisti dus bo tin ku respetá MFK. Mi a drenta komo un minister, anto mi ta minister di tur hende, nogmaals. Anto ora bo ta minister di tur hende e kolónan no ta no ta no mester hunga un ròl. La mi bisa. E no sirbi un jagseizoen tampoko. No. Bo ta komprendé? Anto ami ta kere ku ta segun ku tempu ta bai Tur hende lo bai komprondé ken mi ta, kon mi ta. Aktualmente mi tin ku bisa ku mi no tin nada di reklamá di mi personal. Nada mi no tin di reklamá di mi personal. Nos ta reuní manera mester reuní, nos tin tur kos ta wòrdu bespreekbaar gemaakt. Tur hende ta traha, ami tin ku siña masha hopi di nan pasobra, let's be honest, esaki ta mi promé trabou den gobièrnu. Semper mi a traha den privé sector. Dus pa traha pa mi mes tambe, pa traha pa promé bia den gobièrnu pa mi tambe ta un leermoment enormemente grandi. Dus mi mester di mi personal pa nan yuda mi. Mi no por bin hunga ningun ròl pasobra no tin mester, pasobra si no nos no por funshoná. Mi tin kasi, kasi, kasi mi tin gana di screenshot e pregunta aki anto pone den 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 pantaya pa nos komprendé ku ta haña mañele. Anto mi ta bai hasiele pasobra mi ke ta habrí ku nos followernan, si no mañan nos ke ami ta pèrdè mi followernan. Kon e por traha ku un SG ku ta den bestuur di partido man? Man ku ta den oposishon kontra di dje. Juist. Pa mi bisa bo kla, e promé kos, promé ku m'a drenta einan, m'a haña, um, mi, mi ta honesto, meskos mi ta honesto ku mi SK, ku mi, ku mi management team tambe. M'a haña van, tene kuenta ku so tin tal di tal kaminda, tin tal di tal kaminda, di tal partido, tal di tal partido, tal di tal partido, tal di tal partido. M'a hasi eskoho pa bewust mi lubidá na unda nan tur ta mará, pasobra ora bo tin Bo bo bai ku vooroordeel, bo ta stro e ta stroba bo di funshoná. Dus, kombersando, reuniendo, na sierto momento a yega e punto aki. Anto e tabata masha pret kon na momento ku nos a kuminsá papia den un kombersashon ku mi ta tin ku mi ta bisa mi mi ami ke traha komo profeshonal i mi ta mi ta konfia ku boso tur ta trahando komo profeshonal ku mi pa motibu ku si nos kada un mester bai traha komo koló di nos polítiko nos no ta logra nada pa e pais aki. Anto n'e momento ei ku tur hende kuminsá bisa a bisa nan kos, anto foral mi ta papiando ku e SK, anto nèt m'a kaba pidiel pa e yuda mi ku e preguntanan ku tin ku mi tin ku bai para den parlamento p'e. Mi ta kere busnan tambe tende di esei. Anto bo a kaba puntr'el p'e, anto ora ku el a tum'el, ku el a kaba e ta hasiel, ku e ta kaba e ta bisa mi, pero bo ta na altura ku ami ta di man? M'a keda wak despues mi di kuné, an si, m'a kòrda ku bo ta di man. E di ku mi, pero ami ta traha profeshonal. Mi di kuné, wèl, ta esei mi tin mester. Bo komprendé? I mi ta konfia gewoon ku tur hende ta bai traha profeshonal. Let's be, let me ta honest ku bosonan. Por ta, ami ta bisa tin bia ku mi eksperensia di bida a pone mi yega aki. Ami ta honest ku un hende. E hende, si e ta honest ku mi, e ta oké. Na e momento ku e ke ta dishonest ku mi, ta su problema esei ta. Ami ta sigui bai. Mi sa ku boso no ta ki mi ta papia. Anto e ta konta pa tur. Esei ta e bon aktitut. Esei ta e bon aktitut tambe. Si, si. Bo komprendé? Anto, nos ta bai asina. Anto, ami ta kere ku e ta bai bon, pasobra mi no tin, mi ta bisa n'e momento ku mi kuminsá sospechá bo, e hasi difísil ku bo, bo tambe ta e motibu di sospechá mi hasi difísil ku mi. Mi mester bo, bo mester mi. So, let's go. Nos tin Na ku mi traha. bai poncho preguntanan mas ku mai den WhatsApp, anto mi tambe mi ta hasi direktamente. Tuval mi a mand'é pa Henry mes kaba pa e pa e wak ku mi a risibi e pregunta ei. El a bini na rueda di prensa dilanti e meneer Edzard Ravelli. Sí. Señor ta hasi uso di su ekspertisio i mi tin informashon te asta ku un mail di dje a bai, anto ku SG a bisa, Esaki ta wòrdu pone un banda. No, laga nos pone directamente. Ya cu bo tine asina aki, nos ta pone asina aki. Na mi wak si mi por lesa nomber di e mail. Bij degelijk onderwerp ernstige prevalentstijging en voorstelmaatregelen. No conoce e documento ei? No. E ta cuminsa cu samenvatting prome. No. No. Pone e forma na su akno. No, mi tin un, un, un otro documento cu mi. Okay. No, ma ok. Wak, loke ta pasa cu Etcetera Valley, na mi pone asina aki, Etcetera Valley ta un hende cu mi tin basta tempo, mi ta, mi tin connection cune via di app. Mi, pa basta tempo caba. Dis pasobra mi ta geïnteresseerd den cierto forma di preventie ke tabata tin, of ke tin, ku ta trata di e luchtver, luchtverversing, no, e yama otro un kos, un kos ku bo ta limpia e airu. Sí, purifier. Sí, sí, air purifier. Anto mi tabata interesá den air purifier pa motibu ku na e momento ku e tabata papiando di dje, mi a realisá mi ku si ta asina ku e Covid ta pasa via di aerosol, do ta bon ku bo tin un air purifier. Air purifier. Mm. Sí, bo ta, bo ta cuida bo mes kuné, bo ta cuida, bo ta cuida bo mes i bo ta cuida bo próhimo tambe. Um, pa e motibu mi a mi ta tin kontakto kuné pa basta tempu. Tambe ta asina ku na sierto momento mi kier a sa di dje kiko mas nobo tin riba e tereno di prevenshon pa Covid. Anto esei ta pone ku nos ta tin komunikado, komunikashon ku otro. Na e momento ku nos tabata tin komunikashon ku otro, kel a duna mi un voorstel, mi a bai bèk na mi ministerio i mi a pidi pa nan bai zoek uit pa mi kiko e kos aki ta nifiká i tresel e bèk komo advies pa mi. Nos ta pará einano ku nos tin ku keda kla ku e pida ei. Ok. Ke mi ainda e advies tin ku bini. Sí, mi tin ku haña e advies ei. Ofishalmente mi mester haña e advies ei pa nos sa kiko ta e volgende stap. Otro pregunta grandi den WhatsApp, Señor lo overweeg mas e parti médiko pa loke ta trata situashon di Covid òf lo sostené pa overweeg ekonomia? Na mi bis'é manera e palabranan ku a wòrdu usá den pasado. Señor lo skohe salú riba ekonomia òf ekonomia riba salú? Bo sa, laga mi bisa bo masha honestamente, ami lo skohe semper salú. Pero mas siña, mas siña, mas siña riba políticamente Ku si bo tin wak salú so, anto bo ekonomia bira nul. Despues bo ta muri di hamber tambe. Ta muri di hamber. Dus esei a siña mi balansá. Balansá. Esei a siña mi balansá. Ta p'e motibu tambe mi ta para 100% tras di e e beleid ku tin awor aki. Nos ta bisa ku ban purba pa nos no sera, pero ban purba sí, pa nos hasi lo máksimo pa nos mantené e kantidat di positivonan den bedwang, mantené nan einan, no laga nan sigui bai mas leu. Otro pregunta mas via WhatsApp aki nanan. Bo por puntra señora pa mi si e por papia ku minister di ekonomia pa kuminsá bèk ku e marshe riba Brionplein un bia pa luna? Mi sa ku minister tabata kòrda òf ta kòrda e kos aki. E marshe tabata un bia pa luna riba djasabra kaminda ku si na Brionplein kaminda ku e por ta ku a tuma lugá un dies biaha di bor di gabinete pasado ku a pasa ei. Kaminda ku djasabra tabata bini huntu ku plantadónan lokal, hende nan produktonan lokal, anto bin bende nan riba Brionplein. Loke mi mes a pone dos programa bou despues mi a entrevistá minister tambe pa notisia minister dje tempu ei. No, leuk happening, leuk happening, sí. Sí. Sí? Ok. Wak, e, e ta algo, e ta un algo ku lo mester por. Loke ku nos tin awor aki, tin marshe, un tur djasabra, tin marshe na diferente um, lugá na Kòrsou. Ami mes a yegi bai unu na, um, mi kier sa e nan tata yama Hofi Moringa of no, mi no ta kòrda, ma bai Hofi Moringa, sí. Sí. Um, m'a komprondé ku tin mas, mi no a bai e otronan ainda. Pero e plan ta si pa sigui bini ku nan. Ke men eigenlijk um, voorbereidingen ta wordu hasi pa bini ku mas demarchenan. Ke men e voorbereidingnan ta nan ta nan ta bezig. Okay. Hopi bon. Um, Angie, dal bai mi poco pa mi por memorisá e pregunta otro ku mi tin. Oh ja, ami, ami, um, mi ta kere mas si, señor minister, basta pregunta, nos bai basta extenso den e den e preguntanan i sigur den loke ta su ministerio. Un kos a keda hang serka mi, um, um, mi tin enteramente un otro un beeld di nos señor minister i mi ta kere nos siguidornan tambe ku no tabata konosé señor minister. Um, un hende uh, akuraat, amabel, habrí pa kontestá, anto ami lo konsehá señor minister sigui riba e rumbo aki i um, keda informá pueblo, aserká pueblo, ta habrí semper pa informá, ta algo sumamente bon. Loke ku mi ke palabrá ku señor minister, ta meskos ku mi a palabrá ku Kit, mi ke un afspraak aki, nos bisa pak beit un aña, mas o menos, pa nos rekapitulá tur loke nos a papia awe, pa despues di un aña pa nos sa un mas o menos unda unda nos ta. Lo ta hopi great. Lo ta hopi great. Pasobra esei ta algu ku pa ami tambe ta un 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 evaluatiemoment pa mi sa ku tur mi plannan ku mi sa ku mi nan ta den voorbereiding ku bèrdat nan ta kristalisá i kon nan a kristilisá i kon nan a bai. Sí. Sigur, sigur. Oké, men nos tin un afspraak, mi tin kende mi agenda. Ongeveer aki un aña. Si tur kos sigui kana bon, gobierno sigui bon, i ojalá en berdad e gobierno aki por haña e sosten necesario financieramente, economicamente, echt pa boost nos pais. Señor Minister, nos tin nesesidat di hopi kos den e pais. Si bo mira barionan, bo mira situashonnan, ègt e pais mester di hopi atenshon. Hende komo sentral. Ke men, bosnan tin hopi trabou, lo mi deseá bo ègt hopi forsa. Un kos mester prinsipal, keda bo komuniká. Bon notisia òf mal notisia, komunik'é. Ami lo apresiá semper ku bo yega skirbi mi bisa, Mary, awe mi no tin pan pa bo. No mi rabia, no mi yora, pero mi sa ku no tin pan. Ta mihó ku bo sa, mi kier sa ku nos ta haña pan aki ratu, anto mi no tende nada mas. Juist. No, esei ta bèrdat. Esei mi ta kere pa Henny, this is me, asina mi ta. Mi ta kere esun den rueda, mi tin ku bisa esun den rueda de prensa tabata un hende basta nervioso, pero this is me. Asina mi ta. Ta great no, pero ela nos a conversa off air ora te mi tin ku bisa si señor minister permiti mi. Anto ela ela señor minister acepta ku bo sa ta su prome salida. Anto um, Javier ta algo masha normal. Semper bai den bo prome salida um, wak bo ta bo ta kai gelijk den den defensa. Anto tur kos ku pasa. Anto mirando um, e señora ku tin señor minister ku nos ta conversando kuné awe, un un persona ameno, habrí, Dispuesto pa kontestá, pa splika, pa bai den detayes. Ke men ègt, señora, mi ta hopi kontentu ku nos por ta tin bo awe den e programa. Mi tin sigur ku nos nos Facebook videntenan tambe a gosa un bòl, a konosé enteramente un otro Minister Dorothy Pietersz-Janga. Juist, danki. Danki, Annie. Por sierto, un pregunta ku mi tabata purba na Figure out ki tin que ver que sí, pero si mi tende pide aquí, mi ta kere mi tin cosa pregunta aki mas. Na mi gradeci bos tan ora ei tu dos, señora, mas mas danki mes. Danki di tabata hunto ku nos. Sí, danki di ta por den su programa. Si Henry bisa ku aña, esei ta pa nos por bole evaluá kon ta bayendo, pero ora kosnan ta un poko mas kayente ei, ami ku Nettie ta yama of app pa nos haña entrevista. Man, app numa yama, anto tene pasenshi ku mi, pasobra mi ta manera un morokoi riba app. No, mi tin, mi tin otro canal. Mi sa di bo. Mi tin otro canal. Señora, señora, nami, nami, nami bisa un cos públicamente. Bo yu homber tambe ta parte ku mi ta casá ku mi casá awor aki. Mi ta explica bo dikon. Ah, mi ta putre. Mi explica bo dikon. Señora, yo, chao. Ayo. Okay. Bos, bos, señora minister. Wow, tremendo. Ja, di bai. Tremendo. Bo sa di, di berdad, for nos tabata offline, nos kumsa conversa. El a demostra mi, ma bisé ku señora minister, mi ke ta habrí ku bo, un programa, hende ke konosé bo, hende ke sa ken bo ta. E mihó manera ta pa nos por ta habrí. Bo tin un problema ke esei? No, Henry, mi tin niun problema. Mi tambe ke ta abrí, mi ta rekonosé ke promé dia mi tabata nervioso, esta dushi ora bo rekonosé ku algu no a bai bon. Anto, for di ei bo ta siña, Javier, no, no minister son, ami tambe nos tur por tin un dia ku nos ta nervioso, e kos no a kana bon. Anto e ta rekonosé esei, e ta rekonosé ku no a bai bon, pero el a kom terug op trek, anto e ta bayendo hopi bon. Mirando nos konversashon awe, tabata un konversashon habrí, ku hopi informashon, mi ta kere nos a hasi hopi pregunta. Sí, mi tin ku tuma tuma nota ku ba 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 hasi bon uso di e e momento pa hasi preguntanan hopi abriendo diferente parti di e ministerio. Esei ta hopi importante paso hopi bia nos ta Nos ta wak i pensa solamente riba e Ministerio di Salubridat den e kaso aki, pero e ministerio aki ta hopi importante pa Sí, hopi grandi, sí, pa medio pais, pa ambiente parti ta un prevenshon. Osea, nos ta prevenshon. keda hama riba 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 bakuna ku kiko, pero prevení, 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 prevení. Por Anto eso que mi Javier, kere última esei. palabra. Minister Dorothy a papia algo ku ya ami ker a papia, e mes a trese dilanti zuiver, ta e e e e e kosnan robes ku tabata ta tresé tresé dilanti. Eh, ban bakuná pa asina nos por ban fiesta. Ban bakuná Sí, sí, pa nos ban por karnaval. Sí, pa Sí. nos ban karnaval. A krea e impreshon na momento ku bakuná ta Dios bo ta nada por sosodé bo. Sí, sí, Kaminda sí. no tabata asina. Pero bo El a sa, e trese koi a krea atrobe sí ku no. E Juist. bakuna no bakuna a krea sí ku Juist. no. Awo, awo ami ta masha interesante. Foi dje ora ki mi ta bis'é pa tur hende sa ku mi ta bai saka tur lokual ku tin den lachi paso mi ke tende kuantu e kampaña di bakuna òf no bakuna ei a sali. Nos No hasi lubida. pregunta, mi sima ki ta sa si. Si, na mi busk'é un ratu lié aki tin un tussenrapport ku nos a Hamer masha hopi mes riba dje durante programanan tras di lomba den luna di December na bin ariba do di mes tabata campaña caminda cu bo por a mira claramente cuanto placa tabata gasta of a gasta den periodo di Covid. No tabata un cos, no tabata un cos un dos tres, mi ta hopi sen Sí, pero a bai Javier, den periodo di Covid ahí. laga nos ser sincero, si ami tin cu scoge p'e sen bai di un cos pa scapa bo pais, bo pueblo, si e mester wòrdu den Covid, ok, chapeau. Lo mi no tin masha problema kuné. Loke No, sí pero mi bo sa tin ki problema problema tin kuné? kuné, loke sí mi tin problema Komementu kuné, sushi. sí, pero loke sí mi tin problema kuné ta e engañonan ku a pone e hendenan yega n'e bakuna. Bo a komprendé kuenti manera nos a bisa hoy? No, bakuna, tur hende bai fiesta, bakuna, tur hende bai karnaval. No, Camino pero no ta así, nee. Bo sa ki ta haci cos pisa, ora mi ta buscando e rapport awor aki, no? Pues toevallig poco di un hende a pidi mi, m'a mandele p'e. Pero bo sa ki ta cruel, ora bo mira e fondonan cu tabata wordo usa, ora ta manda hende bay come aros cu webu, anto bo mira cu tabata sinta come na grandi den restaurant, of bestel cuminda pa bin sinta come den Forti pa team di crisis, cu tur respet pa tur hende den team di crisis. Mi rapport di 156 pagina segun mi. Sí, sí, rondó, de rondó de cos di vacuna y ta tin, Sí, ta ta tin tin mas hopi Bai, sen cu a bai. No, esey ta verdad. Esey ta Sí, verdad. anto e cos ey mester e rapport aki a wordo saca 24 di november 2020, Hopi aanbieding tussen reportage verloop COVID-19 crisis op Curaçao. Anto ta tin realmente hopi cosnan for di ordo cu a tuma lugar den e periodo ey. Nos papia hopi riba dje, nos a haña hende rabia cu nos paso mas scoge e periodo ey pa nos steek hand in eigen boezem paso mi por reclama cu restaurantnan kico comemento ma cue tambe cuanto seña bay den Pero, media. Javier, wak un rato, pero bo tin cu bisa si, nos no ta papiando aki di e, e, di e structura di eh, caminda di vacuna, e vacuna mes, transporte di vacuna. No, no. Nos ta papiando di e allure rondó di esei, e comemento, e sintamento hunto, e Juist. papiamento. E asunto, bo ta corda ta tin asunto di, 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 E vacuna na mes. Bo ta corda ta tin asunto di um, quarantena, cu ken a haña e job, cu bo tuya cosnan ei ka tuma lugar e tempo ei. Tuya con ai Ai, a ai, costa precies, comunidad masha placa mes. Anto ora nos ta papia, nos ke semper bai ta bon, bon um, documenta pa asina mucha nos hendenan cu loke nos ta bisa, nunca no ta djis zuig for di nos mes. Ok, Javier, laga nos spreek af cu mañana nos por bai mas diep riba dje. Si No, nos nos ta hacié mañana. Na mi djis, na mi djis mucha nos hendenan aki nanan. Ke mi mi tene na man aki pa nos wak mañan ku djis ke. Juice bar, klein café, temari sushi. Ba wak e cifrasnan, 1100 y pico, 1200 y pico. De ki mis be blachi, bai menti blachi berde da mi su sei no. Ta mi ta mi timbre, no. Bale ke te kinan. Bale ke te kinan. Mañan ku djis ke. Mañan ta dia sumamente interesante. Paso mañan ta dia ku nos stay back. Shona ta hopi pregunta nos a haña, hopi petishon. No mas ku awor rate Un señora ku tin un opvang na Kòrsou ta puntra mi, Bon, mañan si ta bai tin Analisando bèk? Ke men mañan ku Dios ke nos ta ban ku un bes mas ku Analisando nos kuater, ami, Henry, Netty i tambe ku nos amigu Menky, nos ta ban analisá kon kosnan a bai. E promé tema, nan mi a sinti ki chistoso. Menky ta un chi banda bou di un deba? No, no, e promé tema ta Teater Mayra. Teater ken? Teater Mayra. Ah, ja, ah, ah, ok, ok. Ok, hepa. Teater Mayra, da Mayra so ta kontra pa nos haña Teater Nacional na Kòrsou. Ban, ban kombersá. Kon, kon bin? Bo sa kos, um, um, el a studia komo aktor of so? Of e ta, e ta, mi ta komprendé pidi, bo sa? Ja, di bala ke pa mañan ku Dios ke. A mi ke pa nos pone teatro den Anselstraat. Na ya nos ku ya school pa nos parkeer auto den. Ayo, te mañan. Chorando, chao, chao, te mañan ku Dios ke.